sama puu juures tagasi. Leidsime ka külmaseene viljakeha. Et pruunikas. No selline ta siis välja näeb. Et aga hästi on ära peitnud. Et see on siis külmaseen. Ja kahjustus taaskord näha, mis on harilikku pärnaga teinud. Vaadan, et sellest tuli ka abi. Igal juhul kändab freesimisse, aga mu kolleeg freesib selle labidega kohe siit ära. Nii pehme ja mäda on see lugu seal. Ja ma ütlen ka, et teine asi, et samasse kohta mitte ühtegi puud enam istutada ei saa, sest et see külma seen ennem ei hävi, kui temale on ka toit otsas siin pinnases ja ma mainisin ka just, et see külma seen levib siis igas vanuses puule, et äärmiselt ohtlik on hakkab.